Tsawra ai Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung masha ni yawng hpe, ngwi pyaw ai shaning nnan 2020 ning rai u ga, ngu na shawng nnan shakram dat ai law. Tsawra ai nu wa hpung masha ni, anhte ya 2020 ning de du shang wa sai hku re. 2019 ning na lam hpe anhte bai myit yu shaloi, anhte sharin na lam, anhte myit yu na lam ni law law hpe, dai ning 2020 ning hta anhte hkrang shapraw na lam ni hpe tsun dan mayu ai. 2019 ning hta anhte Wunpawng sha ni a ginra mu myit singli ga, anhte majan nhpan ni lai wa sai ten hta, na hta grau yawm mat sai lam, grau yawm mat wa ai hpe anhte mu lu ai. Dai na anhte ndai laman hta, anhte Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung ginjaw hku nna mung, anhte hpyen yen nga ai nu wa ni buga de wa lu na matu, anhte bandung tawn de galaw ai lam ni mung, anhte Kachin Humanitarian Concern Committee, KHCC ngu ai committee hte anhte bawng ban let asuya, Myen asuya, shanglawt asuya hte jahkrup nna anhte galaw nga ai lam hpe nu wa ni yawng chye chyu lu re. Ya dai ni 2019 ning hta anhte Wunpawng sha ni a myit rawt ai lam, amyu sha lam hta myit rawt ai lam, amyu sha mung masa lam, nawku hpung lam mahkra hta anhte loi mi lanyan ai zawn anhte hkam sha lai wa saga ai. Dai majaw anhte dai ni ndai magam bungli hta, 2019 ning kaw na sharin na lam hta gaw, dai ni anhte kaja wa buga de bai mai wa na lam hpe anhte lam tam ai lam nambat langai re. Dai loi gaw, anhte hpyen yen ni buga de bai tinang tawn da gaw buga de bai wa lu na matu ahkyak gaw, shanglawt hte Myen hpyen dap a gap hkat jahkrit ai lam ndai hpe shawng galaw ra na hpe anhte yawng dum chyu lu rai nga ai. Dai majaw, ya dai ni, Wunpawng mungdan shanglawt asuya mung, Myen hpyen dap hte gap hkat gan jahkring da nna hpyen yen bai wa na matu dai ni lam tam nga ai aten mu re. Rai timung, dai ni du hkra anhte mahtai garai n mu shi ga ai. Anhte hkyen lajang ai lam chyawm me hkyen ting yang rai nga ga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte 8 ning hpring 9 ning de du wa sai, hpyen majan majaw hpyen yen wa sai nu wa hpunau ni buga de bai wa lu na matu, dai ni anhte nawku hpung makam masham ni hku nna galaw nga lam hta, anhte a matsun, anhte a dawdan ai lam ni hta myit hkrum myit ra hte sa wa lu na matu, shawng nnan tsun mayu hku re. Dai na nambat lahkawng hku na gaw, dai ni anhte 2019 ning ladaw hta anhte amyu sha lam, ndai baw sang lam ni hta anhte grai myit hkrum ai lam hta grai gawng kya mat ai hpe mu lu ai. Grau na gaw, anhte grau na ndai Jinghpaw Mungdaw, Myitkyina Muklung kaw nga ai anhte baw sang amyu sha ni hku nna, 72 ning na lang na Jinghpaw Mungdaw nhtoi galaw na lam hta, Jinghpaw Mungdaw ngu ai ga hkaw hpe galai lwan na matu, dai ni zawn tsun, tsun jahta, bawng ban ai lam hta myit hkrum myit ra lam n nga majaw, dai ni Mungdaw asuya kaw na gaw ndai hpe manau hpe n nau na matu tsun wa sai hku re. Rai timung, dai ni matut shabyin mayu ai anhte komiti ni gaw, tamda rung de du hkra, gumsan hpang de du hkra, bai tang shawn wa majaw, ya ndai hpe mung anhte 2019 ning htum, 20 ning hpang wa ten hta, myit hkrum mang rum let nau na manau hpe n hkrum n ra re ai hku na nau wa na kun, myit tsang hpa ni hte anhte 2020 ning hpe anhte hpang wa na zawn re hpe gaw anhte dai ni n ra sharawng ga ai re. Dai majaw 2020 ning hta anhte myit hkrum mang rum let, dai ni sa wa lu na matu gaw, anhte dai ni 2019 ning hta sharin la na lam hte, 2020 ning hta anhte galaw sa wa na lam ni hta anhte myit ra lam ni gaw, amyu sha kahkyin gumdin lam ma lawm nga ai ngu hpe, dai ni tsun mayu hku re. Dai majaw, ndai lam hta, dai ni 2020 ning shaning nnan hta nu wa ni hpe n-gun jaw dat mayu gaw, anhte KBC a 2020 ning a ga baw mung, Hkristu a lanam hkap lu hkra myit hkrum let gaw gap sa wa ga ngu ai, Ehpesu laika daw kaba 4 kaji 11 kaw na 15, Hpilipi daw kaba 2 kaji 3 kaw na 7 hta anhte mahta na, dai ni myit sa wa na lam rai nga ai. Kalang nang ngai, langai hku nna, magam gun langai hku nna, myit yu wa ai lam hta, myit hkrum kahkyin gumdin lam de seng na myit yu wa ai lam hta, nye myit hta li ai lam ni nga ai. Dai gaw nambat langai gaw hpa baw rai ta nga yang, Yawhan laika daw kaba 17 gaw Yesu gaw dai ni shi hpe kamsham ai ni myit hkrum na matu kyu hpyi ai chyum daw rai nga ai. Wa e, Wa e nga hpe kru lang lang ta hpe mu lu ai. Ring dai ni Yesu kyu hpyi timung, dai ni anhte kamsham ai ni kahkyin ai lam hpe anhte n mu lu ai. Dai majaw Yesu a yaw shada lam hta gade ram naw anhte la ra na kun ngu ai hpe myit lit li ai lam langai mi re. Lahkawng hku na gaw, anhte a sasana sara kaba Ola Hanson tet da ai, Jinghpaw mung mung dam ai, Jinghpaw amyu mung law wa sai, myit jahkrum mu, nanhte Jinghpaw ni myit hkrum ai shani, hkawhkam lu na ngu ai myihtoi ga re. Hkawhkam lu na ngu gaw mungdan lu na hpe tsun ai. Rai timung, anhte a myit hkrum lam hpe anhte yu shaloi gaw, dai ni myit tsang hpa law law nga ai majaw, sara kaba Ola Hanson mung, n mai byin ai lam hpe tsun da kun ngu na kalang nang nye myit hta ung ang ai lam ni byin ai. Rai timung, tsawra nu wa hpunau ni, anhte mungga hta kam na, anhte sa ga, mungga hta dai ni ndai gaw, Ehpesu daw kaba 4 kaji 11, 25 kaw mu, 15 kaw mu, myit hkrum ai hte dai ni anhte gaw gap sa wa ai lam hpe tsun ai. Hkristu mung myit hkrum lam hpe anhte, shi a lanam hkap lu hkra anhte hpe shakut sa wa na matu tsun da re majaw, ndai 2020 ning na myit hkrum lam hta anhte gaw gap sa wa ga, anhte a bandung hpe n shamat ga. Dai ni anhte baw san kata kaw na manghkang ni gaw anhte a manghkang madung n re ai. Ndai gaw anhte shada da tsun bawng ban jahkrup la nna anhte, shayawm ang ai ni shayawm, shara ra lam hpe jawm shara jang, mai kaja lam mai lu ai lam sha re. Dai ni anhte bandung gaw, dai ni anhte 2012 ning hta anhte KBC kasa hpung kaw dawdan da ai, dai ni Hkristu hta anhte wang lu wang lang ndai freedom ngu ai awmdawm hpe anhte hkam la lu na matu rai nga ai. Dai ni anhte kata hta, hpaga lam hta n nga, amyu sha lam hta n nga, nawku hpung lam hta n nga, anhte wang lu wang lang galaw ra ai lam ni grai naw nga ngu hpe myit dum nna, dai maga de anhte lanam dep hkra, Hkristu hta anhte sa wa ga. Jahtum hku nna n-gun jaw mayu gaw, dai ni anhte Chyum laika hta myit hkrum lam hta anhte sa wa lu na matu, lam mali hpe n-gun jaw mayu ai. Langai gaw anhte shada da madi shadaw hkat nga ga, nu wa ni. Dai ni nang lu ai atsam, ngai lu ai atsam n bung ai re. 1 Korinhtu daw kaba 12 hta, hkum shan hta daw shan, ndai hkumhkrang ngu hta daw shan ni law law anhte nga ai. Ndai daw shan ni law law hta anhte tinang a ang ai hta tinang shang lawm galaw yang chyu sha hkumhkrang ngu ai hkrung lu ai re. Dai majaw dai ni anhte Wunpawng sha ni ga n bung ai, anhte sa wa ginra hta anhte n bung timung, labau mau mwi anhte, ginru ginsa bung ai ni rai ga ai. Dai majaw shada da madi shadaw hkat nna, 2020 ning hta kahkyin gumdin let sa na matu, nambat langai hku na tsun mayu ai. Lahkawng hku na gaw, dai ni anhte, chyoi pra san seng ai myit masin hpe galoi mung anhte tawn da ga. Masha gaw myit san seng jang, tinang shut ai hpe mung shut ai hku tsun na lam hpa lit n li ai re. Myit san seng jang, anhte bungli galaw timung, shada da, chye na hkat na, mara raw hkat na mai galaw ai. Dai majaw myit san seng ai myit hte, dai ni kahkyin gumdin ai lam hpe anhte gaw gap ga. Nambat masum hku na gaw, kamhpa ai myit hte, shada da kamhpa ai myit hta anhte gaw gap ga. Dai ni anhte bum nga, bum ga de na yu wa ai amyu sha ni re. Anhte maumwi labau, ginru ginsa bung ai. Kaga ni hte anhte n bung ai. Dai majaw anhte shada hta kamhpa lam sha n nga yang, anhte gara hku kahkyin gumdin ai lam hpe n lu ai. Dai majaw anhte shada da kamhpa hkat let, dai ni kahkyin gumdin lam hpe gaw gap ga. Hpang jahtum hku na gaw, kahkyin gumdin ai ngu hpe hkam la lu na matu gaw, anhte machyi hkam ai, sum hkam ai lam nga ra re. Tsawra nu wa ni, dai ni anhte myit hkrum kahkyin gumdin ai ngu hta, tinang amyat lu na hpe chyu sha, tinang mai kaja na, tinang akyu nga na hpe chyu sha myit na anhte kahkyin gumdin ai lam hpe galaw yang, galoi mung awng dang na n re ai. Tinang maga machyi hkam sum hkam yang chyu sha, dai ni kahkyin gumdin ai lam hpe lu la na re. Dai majaw tsawra ai nu wa Wunpawng sha ni, dai ni anhte 2019 ning hta majan nhpan anhte sanat nsen ni yawm mat timung, dai ni anhte kata na majan lana, laja lana byin nga ai lam, dai ni anhte Myitkyina mare hta mu lu nga ai. Ndai Myitkyina mare na kata majan ndai gaw, shinggan hta gasat ai majan hta grau yak wa na masa mu nga ai majaw, ndai lam hpe anhte tawn da kau nna, 2020 ning ngu ai de gaw, myit hkrum kahkyin gumdin let, anhte Hkristu a lanam dep lu hkra, hpungda hpe dep lu hkra, anhte shakut shaja let, bandung du hkra sa ga, bandung hpe n shamat ga, bandung hpe atsi yu na anhte sa wa ga, ngu nna, 2020 ning shaning nnan shakram let, ndai mungga hte mung, nu wa ni hpe chye shangun mayu ai lam hpe mung shana let, ndai kaw hpung dim ai law, yawng ngwi pyaw hkam kaja let, 2020 ning hta sak hkrung hkawm sa wa lu mu ga, ngu na akyu hpyi dat nngai, chyeju kaba sai.